Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 23 di januari, ami ta Jenny Rey Dirks. Nos a pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, durante un reunion entre Prome Minister di Aruba y Minister di Relacionnan di Exterior di Surinam, a logra varios palabracion na diferente nivel cu lo beneficia ambos pais. Ademas, Ministerio di Adulto Mayor ta sella e compromiso hunto cu Xavier University pa hunto haci avance den educacion, innovacion y estudionan pa loke ta trata kuido pa nos adultonan mayor. Tambe, Carlos Infante a laga un impreshon grandi riba un pareha turista ku su baby di kuater luna. Nos kolega Yente Leeuw a logra papia ku e turista i e waiter ku tin Aruba den su kurason. I den internashonal, e bataya a kuminsá p'e dos kandidatonan republikano, esta Nikki Haley i Donald Trump, pa sa ken lo bira e kandidato pa bai elekshon presidensial 2024. I nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Prome Minister Evelyn Wever-Croes a risibí bishita di Minister di Relashon Eksterior di Surinam, Albert Ramdin. Mirando ku Surinam ta traspasando un momento di stabilidat i na kaminda tin oportunidat di gas i petroleo na 2027, 2028, ta pone ku Surinam ta keda un pais hopi interesá pa Aruba hasi negoshi kuné. Prome Minister ta amplia mas riba e bishita aki. Awe nos ta tin bishita di Minister di Surinam di Relashon Eksterior, señor Ramdin. Nos a topa señor Ramdin na varios okashon kaba den otro reunionnan, entre otro na Nashonnan Uní, pero tambe na Organization of American States, pa nos a deliberá riba diferente punto i di basta tempu kaba nos ta papiando di un biahe pa Aruba, nos a invitá nan pa bin Aruba pa mira kiko ta e posibilidatnan pa nos traha huntu ku Surinam. Awe nos a papia di diferente tema, entre otro, ku Surinam por eksportá pa Aruba importá fruta, bèrdura, piská, tambe madera, palu, ku ta wòrdu trahá ayanan i nan kier eksportá i gobièrnunan mester yega na otro pa mira kon nos ta bai fasilitá esei. Tambe nos ta purbando pa trese e e sektor privá, e private sector di Surinam huntu ku e private sector di Aruba pa mira si aki tin interes pa importá e produktonan aki di Surinam. Nos ta kere ku Surinam awor aki nan ta traspasando un periodo di stabilidat i na kaminda tambe ku e posibilidatnan pa nan na aña 2027, 2028 di gas i petroleo ku ta keda un pais hopi interesante pa Aruba hasi negoshi kuné i p'esei nos mi ta hopi kontento ku Minister Ramdin a bin. El a invitá mi tambe den nòmber di President Santokhi pa bai Surinam pa nos konkretisá e palabrashonnan aki i nos tambe a invitá President Santokhi pa bishitá Aruba I nos lo e purba konkretisá e biahenan aki e aña akinan. Na fin di dia loke nos ta buskando ta pa e progreso ku nos ta mira akinan na Aruba por tradusí su mes den e bienestar den kada hogar. E kosto di bida haltu na Aruba lamentablemente ta hunga un ròl hopi importante, dus kiko ku nos por hasi pa nos por haña produktonan na preisnan mas abou pero bon kalidat, nos lo hasié. Pues mi ta konsiderá e bishita aki di Minister Ramdin unu hopi eksitoso. E palabrashonnan ku el a hasi ku kolega Minister Geoffrey Wever di Ekonomia, Minister Ursell Arends di Agrikultura, Minister Dangui Oduber riba tantu e e tema di salubridat komo turismo. Nos a hasi algun otro palabrashonnan mas pa nos bai koperá ku otro riba diferente nivel entre Surinam ku Aruba i asina pa logra mas progreso, mas bienestar pa nos hendenan. I awe durante un konferensia di prensa Minister di Hustisia i Asuntonan Sosial Rocco Chong a elaborá riba e situashon di tráfiko na Aruba. Un punto di preokupashon pa loke ta trata di garantisá seguridat den tráfiko semper tabata e parti ku kuerpo polisial a indiká ku no tin sufisiente espasio pa por kita outonan for di kaminda. Pa e motibu aki, ayer a aprobá henter e proseso ku a wòrdu inisiá for di aña pasá, for di un komishon multidisiplinario tambe, pa yega na un destaho pa por apuntá un terser partido ku ta bai enkargá ku ful e parti aki. Ya kaba na desèmber aña pasá nos a tene un destaho públiko kaminda diferente kompanianan a partisipá pa asina nos por bin e aña aki ku un kampaña nashonal di konsientisashon pa loke ta tráfiko. Pa nos por monitoriá esaki nos tin un komishon multidisiplinario ku ta konsistí di representashon di e asosiashon di seguronan. Cuerpo Policial, Ministerio Publico, FADA y tambe nos Ministerio, Ministerio di Husticia, pa di forma ey monitorea ehecucion di e campaña nacional aki. E campaña lo enfoca riba diferente aspecto, e lo enfoca obviamente riba e parti di crea concientisacion, educa y informa nos pueblo, pero tambe e lo enfoca mas amplio ainda riba e parti di paga bo boet pa tur hende cu comete un irregularidad den trafico, pa nos percura tambe pa esnan cu haya un boet esaki wordo ehecuta tambe. Pa e motibo ey tin un team cu ta bay ta solamente dedica na e parti aki. Ya caba nos tin e, pero esaki lo wordo reenforsa mas aun ainda. E campaña nacional lo inicia na maart, e comision 1 di maart, e comision aki lo monitorea e campaña, pero banda di esey tambe lo nos traha riba diferente otro puntonan tambe cu mester di atencion. Un punto di preocupacion pa loke ta trata garantisa seguridad den trafico semper tabata e parti cu Cuerpo Policial a indica cu no tin suficiente espacio pa nan por kita autonan for di caminda. P'e motibo ey ayera mi a aproba full e proceso cu a wordo inicia for di aña pasa door di un comision multidisciplinario tambe pa yega na un destaho pa nos por apunta un tercer partido cu ta bay ta encarga cu full e parti aki. E proyecto aki ta consisti di tres fase. E prome fase ta pa un compania por garantisa cu tin suficiente takelwagen y 24 ora pa dia, pa di e forma ey cada bes cu polis ripara cu un auto no ta segura, un auto no ta cumpli cu e requisitonan aki, nan por kita e auto for di caminda y hibe na un sitio caminda bo tin un compania cu ta esun responsabel pa maneha full e parti aki. Ke men e prome parti di e proyecto aki ta un compania cu por garantisa cu 24 ora pa dia tin diferente takelwagen pa por atende cu e fenomeno aki. E di dos fase ta cu e compania aki mester tin un tereno grandi suficiente caminda por ubica tur e vehiculonan aki y di forma ey nos no tin nodi pone e vehiculonan aki mas na warda di polis cu tur e consecuencia cu esaki ta trece pa cu Cuerpo Policial. Y e tercer fase ta cu e compania aki, den cooperacion cu Cuerpo Policial y bou gezag di Cuerpo Policial, mester por maneha full esaki. Dus full e administracion, garantisa seguridad p'e pertenencianan aki, pero tambe percura pa e pagonan wordo haci pa cada dia cu un vehiculo wordo staciona yanan. E compania aki lo ta encarga cu e parti aki. Di e forma ey, gradualmente pero structuralmente nos ta keda traha riba tur e diferente aspectonan pa garantisa y eleva seguridad den trafico. Ta un fenomeno cu ta causa hopi molester pa e ciudadanonan y a traves di e campaña nacional aki y teniendo cuenta cu tur e otro medidanan, nos ta bay traha duro pa mescos nos a reduci e delitonan di alto impacto, nos bay reduci tambe e cantidad di accidentenan cu ta tuma lugar na Aruba. Den mas recien sesion di Q&A cu secretario di Estado Alexandra van Huffelen a bin dilanti diferente preguntanan dirigi na mandatario pa su persona elabora ariba esaki. Un di e preguntanan aki a encera e desaroyonan di conversacionnan entre Aruba y Hulanda ariba topiconan manera e rente ariba e debe cu Aruba a crea cu Hulanda durante temporada di Covid. Den cortico, secretario di Estado van Huffelen a menciona cu no tin progreso cu e conversacionnan aki. Nou, de situatie is in feite niet veranderd nog. Ik heb overigens wel al een gesprek gevoerd met de premier van Aruba vorige week. We zijn dus met elkaar in gesprek. We hebben aangegeven dat die rente die nog steeds op het hoogste niveau is, zo blijft totdat er inderdaad een overeenkomst is met het land Aruba. Ik ben natuurlijk wel heel blij dat er inmiddels wel een landsverordening in is aangenomen en dat die ook van kracht is vanaf 1 januari. Dat was een van de twee stappen die gezet moest worden. Maar we moesten ook een bestuurlijk commitment over de Rijkswet Financieel Toezicht vinden. En daar zijn we nog niet verder gekomen dan we vorig jaar waren. En zolang we nog niet tot overeenstemming zijn gekomen, blijft ook die situatie zo dat de rente blijft op het hoogste niveau. Er is nog geen inhoudelijke vooruitgang, maar we zijn wel met elkaar in gesprek. En ik denk dat dat ook belangrijk is, want anders komen we überhaupt niet verder. Dus ik weet ook dat de premier van Aruba naar Nederland zal komen over een paar weken. En ik denk dat we dan ook het gesprek verder zullen voortzetten. Ik heb alle geduld die nodig is. Het is vooral, denk ik, aan de kant van Aruba waar het nodig is dat er stappen gezet worden. Want ik vind het vooral voor iedereen die op het eiland woont natuurlijk heel naar dat we moeten werken met zo'n hoge rentepercentage, wat nou eenmaal nodig is, omdat er wat ons betreft nu nog onvoldoende financieel toezicht is. Want uiteindelijk gaat dat ten koste van alles wat de regering voor de inwoners van Aruba kan doen. Y ora nos bolbe Ministerio di Adulto Mayor ta firma MOU cu Xavier University pa asina coopera hunto den creacion di mas actividad pa nos adultonan mayor. Y tambe bo no kier perde e storia di e waiter cu e baby. Yanta Liu a conversa cu e mayornan, nos ta bek aki un rato. Na RBC nos sa ku e papelnan ku bo mester hunga por kambia rápidamente. Sea e ta papel di un doño di kas, un mayor nobo, e shèfkòk di awe, e bendedor di luna òf e shofùr di e famia. Loke sea bida ta pidi bo pa bo ta, RBC ta un banko pa boso tur. All right, I got you. Yep. What the? Durante muchos años, la humanidad se ha visto envuelta por un manto de energías negativas y malignas, como por ejemplo la envidia, el odio, produciendo en muchas personas enfermedades, fracasos en el amor, mala suerte, drogadicción, alcoholismo, locura, angustia y acabando hasta con su propia vida. Pero esto puede cambiar hoy mismo. Reciba el Santo Rosario. Llame a los teléfonos que aparecen en pantalla. 748-5671. 748-5671. Durante e ultimo lunanan, Minister encarga cu e cartera di Adulto Mayor, señor Ursel Arends, a tene diferente reunionnan hunto cu Xavier University riba e topico di adulto mayor. Un di e desaroyonan cu a sali di esaki ta cu djaluna ultimo, Gobierno di Aruba a firma un MOU cu Xavier University na unda ta compromete pa haci hunto un avance den educacion, innovacion y estudionan pa loke ta trata cuido pa nos adultonan mayor. Na e ocasion aki a hiba palabra Minister Arends, presidente di Xavier University, como tambe miembro di hunta di Xavier University. Durante e ultimo lunanan nos tabata tin Gobierno di Aruba sostene varios combersacionnan pa loke ta trata cu Xavier University y awe nos ta kinanan pa mustra e desaroyonan cu a bin ta tuma lugar y pa ancra esakinan, concretisa esakinan tambe. Un di e desaroyonan cu sigur cu a sali for di e conversacionnan cu Xavier University ta cu awe Gobierno di Aruba conhuntamente cu Xavier ta firma un MOU unda cu nos ta compromete hunto Dus tantu Gobièrnu di Aruba i tambe Xavier University ta komprometé pa bai hasi avansenan pa loke ta trata edukashon, inovashon i tambe estudionan pa loke ta trata kuido pa nos adultonan mayor. Nos ta kontento di por a yega akinanan, sigur un kolaborashon huntu ku Xavier University Lo ofresé programa di sertifikashon pa elevá e kalidat di kuido den tur e kasnan di kuido rònt di nos isla. Esaki pa nos ta un momento sumamente importante. Nos a papia hopi di kon nos ta bai logra esaki i awe atraves di e MOU, Gobièrnu di Aruba, sigur e Ministerio di Asuntunan di Adulto Mayor, konhuntamente ku Xavier University, ta komprometé nos mes pa bai brinda e programa di sertifikashon. Asina ki nan e proménan yamá ta esunnan ku ta dunando e kuido kaba den e kasanan di kuido privá, nan ta e promé yamá pa wòrdu sertifiká i asina kinan nos ta bai kuminsá elevá e kalidat di kuido ku ta wòrdu brindá na nos adultonan mayor. Esaki sigur ta bira un inisio pa hasi un impakto berdadero i kumpli tambe ku pa loke ta trata ku nos adultonan mayor i ku e kuido ku nan meresé. This is one of the historic day because Xavier's philosophy and the mission is to help and alleviate any suffering in healthcare. We want to provide public-private partnership and the training for the people. One of the things we noticed all over the world, elder care is a challenge, and the growing population, one in six by 2030 is going to be elder people. And we also noticed in Aruba, this is going to be the same situation, and we anticipate at least 10,000 plus elder people need the support and the guidance and the help in their elderly years. So Xavier, our team, Dr. Dubey, Kevin Pollock, and Dr. Bani and all come together, put together a plan where we want to help train people to facilitate such elderly people for locals, whether rich, poor, or no money, or the visiting guests here. This is going to be a challenge for the manpower, and we are preparing such people to be trained properly and give them a good end of life or the suffering, minimize the suffering, and work with all elder care facilities in Aruba in conjunction with outreach program from Xavier. We want to support, train existing people who are already taking care, and we want to train more people to facilitate and also create a job creation for people who are looking for such jobs. Ku nos por bai ofresé programa pa nos hendenan tin un mihó konosementu kon trata ku nos adultonan mayó. I espesialmente esaki lo bai engrandesé e kolaborashon ku tin entre henter pueblo, solamente ku henter pueblo ta sinti esaki, ku nan tin nesesidat pa yuda adultonan mayó. I nan adultonan mayó tambe ta apresiá e banda ku ta bini di komunidat. Pa tal motibu nos ke ofresé i ta e yabi kaminda ku nos por i asta mi ke bisa si nos por mañan huntu ku otro universidat, manera Universidat di Aruba, ku lo por kooperá, ku nos por logra haya hendenan ku tin mihó konosementu kon atendé nos adultonan mayó den nan nesesidatnan urgente. Ministerio di Asuntonan di Adulto Mayor ta abordando e desafionan ku adultonan mayó ta enfrentá i ta sigui enfoká riba solushon. Durante Foro Nashonal 2023, a risibí aporte di tur stakeholders pa por yega na un konvenio, un kompromiso pa finalmente kuminsá na traha huntu pa asegurá e bienestar di adulto mayó. Na mart, lo tuma lugá e Foro Nashonal 2024, unda e Komité Foro Adulto Mayó lo presentá nan konsehonan ku stapnan konkreto, ku ta inkluí aporte di vários stakeholders. Tur hende riba e mesun liña ku e mesun meta, kreando un futuro unda nos adultonan mayó por disfrutá di un enbehesimentu ku sosten, kompashon i avanse di un komunidat ku ta balorá. Esei tabata e palabra di konklushon di Minister Ursell Arends. I nos ta pasa pa e historia ku a bira e titular di dia. Un gesto simpel a kaptivá tantu lokal komo turista riba Facebook. Un pareha ku un baby di apenas 4 luna a keda di bula bèk pa kas djaweps último, pero aeropuerto tabata será e mainta ei. I pa kolmo, e ticket di e baby di algun manera òf otro no tabata reservá. No solamente esei, nan mester a buska un outo pa hür di nobo, check-in den un hotel, ya ku nan no por a bula te ku otro dia. Tur esakinan ku un baby chikitu. Despues di un dia largu i kansá, e pareha a topa un bondat den un lugá inesperá. Nos kolega Yento Liu tin e historia kompleto di e post aki, ku a bira hopi popular. El a papia ku turista ku a kompartí e historia aki riba un plataforma sosial, komo tambe asina kombersá ku Carlos, e waiter, ku a yuda e famia ora mas nan tabatin mester di dje. Adelante, Yentel. This popular post on the Facebook group All Things Aruba has more than 5,000 likes and 500 comments. It's all about how this waiter changed this family's bad travel day. Let's rewind a bit. It was Corinne and her husband's first trip with their 4-month-old baby. His name is Angelo. Upon departing Aruba, they encountered many, many hiccups on their travel day, not to mention the anxiety of traveling with the baby for the first time. I'm sure the moms out there can relate. When Corinne, her husband, and baby arrived at this restaurant in Palm Beach, Aruba, they were exhausted and hungry. Carlos immediately noticed how stressed the parents were. Anto ya, nos tabatin hopi, hopi, hopi druk, hopi hende akinan, it's a full house, hopi people. Nan a sinta come, pero nan tin mane malestar, nan tin hopi stress. As soon as the food comes out, it's he starts crying. And it's always nerve wracking because I think that people are judging me, like, "Oh, all these people are probably like, why does she have her baby at 8 o'clock at night out to dinner? Shouldn't the baby be sleeping?" When really we've had a horrible day and we were just really hungry. But the waitress came over and she was so nice and talking about her kids and how not to feel stressed. And she asked if she could pick up Angelo. And I'm like, "Yes, please, if you think you can soothe him." And he was soothed instantly. And then, she's busy too. So I didn't expect this. I expected her to hold him for a minute. But Carlos came over and M'a puntra e mama di mucha, si mi por carga su yiu pa nan por come. Y e señora a bisa mi no ta sigur, pero tata di mucha a bisa mi, "Okay, it's good." So m'a coy baby, m'a pone baby here, and the baby just sleep. Just sleep here. Ya, nan por come trankil. Angelo was meant to be on his shoulder. Like, he just formed so perfect and he just was looking around and visiting with all the other customers at the restaurant and he was dancing with them, bopping with them, and Angelo fell right asleep. I mean, just it was the cute I think I had tears in my eyes because we got to actually sit down, eat our cheeseburger without having to, like, pass him back and forth and try to calm him. It was just one of the nicest things that anyone's ever done to me or for me. So you leave the restaurant, you took these photos, you're part of the group All Things Aruba. What made you want to post and share that with the group? Because I feel like on the news you always see negative and you just, not with Aruba, but just in general, and I just thought it was one of the nicest things and I felt like it should be shared. You don't find people who really go out of your their way to help, with a baby especially. I think people get nervous about asking for help. I don't like to ask people for help and I'm not used to anyone, especially strangers, asking to help me. So I just thought it was such a great story and just to highlight how great the people of Aruba are. A lot of the reactions generated from the post are from locals. Especially with the locals, I think it's something to be proud of. I think they take pride in the fact that everyone always talks about how great the locals are. And then people who haven't been to Aruba see these posts about, I think that draws people in who haven't visited to see that it's comfortable. It's a comfortable island for anyone to visit. We were already, before this even happened, we were already looking at places to come back to next year, different Airbnbs. We're on the Airbnb website because we just want to come back. We could see this being a yearly thing for us and our family. Carlos never imagined the small gesture of offering patrons some help would ever get a reaction like this. It was another day at the office for him. It's very normal here. This is normal. Nos ta carry baby, of nos ta focus riba e hendenan cu ta bin come. Pero pa mi ta algo normal. Djis pa hende sinta dushi, sinta come, disfruta. Ya, pa mi ta algo normal, pero pa nan ta algo wow, surprise pa nan. Dis, so nan a pasa un dia hopi, hopi, hopi yen di stress. Nan a bai airport, nan no nan a haya e avion pa bai, nan no a haya pa huur e auto, nan a pasa full un dia hopi, hopi, hopi malo, hopi stress pa nan. When his colleagues told him he made the news, he was confused and wasn't sure for what exactly. My um, my coleganan a cuminsa manda potret, Hey, bo sali den corant, hey, bo sali den cos, hey, bo sali, mi tin, what happened? Why? Yes, it's a picture with the baby. Oh man, so good. Yeah, it's a surprise for me. Carlos stresses the importance of our tourism industry to our island and to our community. The success of the industry falls on all of us. Depende di nos, e turisma, e turismo ta sigui crece. Bo wak? Si nos ta trata bon, nan ta bin bek. Si nos ta trata malo, nan no ta bin mas na Aruba. Y nos pilar importante na Aruba ta e turismo. Nos, anos ta biba di turismo. Y nan ta feliz ora nan yega Aruba, no, nan mester sinti ta algo diferente, ta un experiencia diferente, ta algo cu nan por experiencia riba nos isla, ya, cu por ta den otro pais nan no ta bay haya. Ya, esey mi conseho ta esun cu ta traha den restaurant, den tiendanan, den tur caminda cu bo ta traha cu hendenan di afo, mester duna su extra atencion. One, two, three. Aruba! Pa Telenoticia, ami ta Yentl Lu. Masha danki Yentl. Y mas acurante, Museo Arqueologico tin varios actividad pa Dia di Betico. Tambe un actividad cu bo no por perde Dia di Betico ta e Museo di Padu. Keda cu nos, nos ta bek mesora. It's that time of the year. The Aruba Kaiso and Soca Monarch 2024 is here. On January 26th and 27th, experience two days of music, suspense, and entertainment. Purchase your two-day pay-per-view package now at telaruba.aw slash ppv. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata regla. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin, tempu a bira moderno. Awendia, Onderlinge Hulp tin, por ehèmpel, un portal online kaminda bo por manehá bo pólisa, Facturanan y hopi mas. Asina bo por regla tur cos aun mas miho. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e unico seguro di entiero cu un portal online. Un experiencia moderno y facil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Prome Minister Evelyn Wever-Croes ta continua cu su bishita na scolnan rond di Aruba en conexion cu e Dia di Betico. Hunto cu Parlamentario Alvin Molina a bishita Scol Basico Sander Bogaerts na San Nicolas pa asina mira tur loke alumnonan a prepara pa celebra e dia special aki. Prome Minister ta elabora mas. Esaki ta e gran siman di celebracion di Dia di Betico, un siman cu pa nos ta algo hopi importante pa no solamente celebra, sino para keto na kico tur Betico a logra pa nos. Y p'esey pa mi ta asina importante di bishita scolnan y weita con nos nos alumnonan na scolnan basico ta preparando pa e dia aki. Awe toca turno na akinan na Sander Boogaard School na San Nicolas. Sinceramente e tabata un mainta sumamente agradabel. Un klas den e zesde klasnan di alumnonan hopi kritiko ku hopi pregunta. Nan sa hopi di Betico. Mi ta tin no di konta muchu hopi, nan mes ta ta sa hopi. Pero prinsipalmente nan ta hopi envolví ku nan komunidat, kiko nan kier aki nan pariba na San Nicolas i kon nan ta weten desaroyo di pais Aruba i algun preokupashon grandi ku nan tin. Di hendenan ku no ta haña trabou, di personanan ku ta biba riba kaya sin ku tin un kas, di personanan indokumentá. Hopi impresionante pa mira con e muchanan di klas zes aki con bon nan ta na altura, no solamente di di Betico pero su logronan, su famia, kico con el a logra su lucha, e ta gewoon impresionante. Dus mi ta bisa un pabien grandi un na e muchanan souiso, pabien na e mayornan tambe, na e docentenan cu a instrui e muchanan aki pa nan ta bon na altura di nan pasado y na asina nan por logra Aprecia mas tanto ainda e posicion cu nos tin como Aruba, anto ta hopi importante pa nos preserva esai tambe. Su bisa cu ta un ainda hopi impresionante, hopi bunita. Mi ta gradici juffrouw Nadia y henter e staf di docentenan akinanan di Sander Boogaard School na San Nicolas pa e bunita trabou cu nan ta haci cu nos muchanan y mi ta felicita especialmente e alumnonan aki pa asina tanto cos cu nan sa di Betico, di su lucha, di su logronan, su sacrificionan. Y manera mi bisa nan, nos cada un tin un poco Betico den nos y entre nan tambe tin lidernan futuro den nos pais Aruba. Museo Arkeológiko Nashonal Aruba lo habri su portanan un biaha mas gratis riba e dia di Betico, esaki for di dies or di mainta pa dos or di merdia. Margarita Wever di Mana a komentá ku lo tin vários aktividat planiá pa e dia aki, Kaminda mester registrá ya ku kupo ta limitá. Ademas, artista Sharelly Emanuelson a splika ku e lo habri su instalashon esta Tene A ku e sekshonnan interaktivo komo tambe lo eksponé su potrètnan bou di e tema sostenibilidat. Nan ta elaborá. Museo Arkeológiko Nashonal Aruba lo habri su portanan grátis pa públiko riba dia di Betico, entre dies or di mainta pa dos or di merdia, i nos lo tin hopi diferente actividadnan, experiencianan nobo. Un di nan ta locual nos ta wak akinan cu ta un produccion audiovisual traha pa artista local Natusha Cruz cu a desaroya dos espacionan inmersivo fascinante akinan na Museo Arkeologico y den un di nan, den e regenbak, e reinbak, e lo bay duna performance di mas o menos cinco minuut. Esaki lo ta entre diesdos or di entre diesdos or i un or di merdia. Pa esaki mester hasi un registrashon pasobra e kupo ta hopi limitá, e espasio ta hopi chikito. E temanan semper ta trata over di e tópikonan kontemporáneo ku ta pasando. I un di e tópikonan aktual ta ya kon nos ta mas sostenibel I tambe e periodo klimátiko ku nos ta pasando den. Tin mas tempu, ta hasi mas kalor, tin sierto kosnan ku nos ta tin ku para ketu riba dje. Mi approach ta un tiki mas holístiko. Kaminda mi no ta pensa klima solamente, ya, e awa ku ta kai, e kalor, pero tambe e problemanan sosial, maatschappelijk eigenlijk ku nos ta pasando den. Anto atrabes di arte mi ta inkorporá i mi ta investigá i mi ta hasi sierto preguntanan. Dus Dia di Betico ta un oportunidat pa wak e potretnan ku a wòrdu presentá na museo na Rijksmuseum, ku a wòrdu saká entre otro na Aruba tambe, i pa mi tin un seshon interaktivo kaminda mi ta interkambiá ku e oudiensia, ku nan tambe por ya kompartí ku ami kiko nan ta mira. Pasobra potret ta un aspekto hopi importante pa dokumentá. I den un entrevista ku señora Vivian Lampe a elaborá ku riba dia di Betico lo tin un museo na Ranchostraat dediká na Padú Lampe i tambe Betico Cruz. Den museo aki lo haña diferente pintura di Padú i tambe di Betico. Señora Vivian Lampe ta elaborá mas riba e museo aki komo tambe ki ora bo persona por bishitá e museo aki riba dia di Betico Cruz. Wel, pa mi ta un placer y sigur un honor di por a wordo acerca door di Susana, cu ta e doño di Aruba Experience, cu tambe ta un museum. Anto e museum aki, bo por bisa ta di dje, pero e ta un regalo pa Aruba. E ta un regalo caminda tur nos pintornan local ta haya un chance. di eksponé nan kuadronan den un museum di rancho. Esei ta hopi importante pasobra na Aruba hopi kos a kumsa na rancho, Oranjestad a kumsa den rancho. I mi tata tambe a pinta hopi kos masha típiko, onder andere e kuadra kinan di e boto ariba dòk ku ta aki banda mes, ku ta tur awa ta tin ki banda no. Dus ta un plaser pa kompartí Gustavo Noel, un pintor konosí lokal i internashonalmente ku tambe tin un eksposishon di bunita kuadra ku el a pinta sigur sigur pa honra Betico, ku ta Betico Dag. Nos ta bai habri e museo kinan tambe ariba Betico Dag, 25 yanüari. E ta bai ta habri di nuebe ora mainta te ku seis or, shete or, shete or djanochi hendenan por pasa y mira, haci pregunta. Nos ta bay tin tambe e buki di Padu, pasobra Padu no ta solamente pianista, nan conoce como compositor, pianista, como Padu del Caribe, pero su nomber como pintor ta Juan Shabaya Lampe. El a pinta como cincucien cuadra den su bida y el a skibi tambe buki, dus e ta multifacetico. Dus mi ta bay tin su buki tambe kinan di cu yama E Arte di Padu Lampe cu Stan Kuiperi a A skibi di su bida. Mi ta bai tin algun dje bukinan available. I ta bai ta un dia hopi interesante. Por fabor, un invitashon na pueblo di Aruba pa bin Rancho, pasobra na e stichting di Clifford Rosa e tambe tin un dia habrí einan na su fundashon. E hendenan por kana i hasi un dia den Rancho hopi hopi agradable. Y ayera, den oranan di anochi, comunidad di Aruba por a disfruta di un bista unico cerca di waf. Di leu por a mira Aruba su nomber ilumina riba e barco crucero Valiant Lady, opera p'e compania Virgin Voyages. Ministerio di Turismo hunto cu Aruba Port Authority a expresa cu tin algun tempo ta negoshando pa asina ricibi Virgin Voyages na Aruba. E ta un liña di krusero relativamente pa adulto so. E barko ta unu moderno ku ta usa LNG gas i tin kapasidat pa 2700 pasahero. Komo esaki ta e first call pa Valiant Lady na e isla, a iluminá e barko ku e nòmber Aruba entre dos kurason den kolor kòrá. E barko krusero partikular aki lo bishitá Aruba mas biaha durante aña 2024. Y aki un rato den internacional republicanonan ta preparando pa elegi e candidato cu lo bay pa eleccion presidencial 2024 y ordo pa, pa captura cinco activista venezolano pa supuesto plan contra gobierno di Nicolas Maduro. Tur esakinan mas na caminda. People, get ready! Two nights, three crowns! Stichting Musica ta presenta Aruba Kaiso en Soca Monarch binti binti kuater! Binti kuater! E ritmo, e ambiente, e goso! Tur esaki lo domina binti seis y binti shete di januari den Carnaval Village. Carnaval Village. Friday we will be vibing nice on the rhythms of Kaiso and also groovy soca. And Saturday night we pumping it up in the Power Soca Competition. Busca bo package deal na tur Circo gas stations of tambe riba pay.awe. Dot awe. Get your 2-day special right now and find out who will be crowned Aruba, Kaiso and Soca Monarch. Y pa prome biaha ta bay tin tres ganador. Un di Kaiso, un di Groovy Soca, un di Power Soca. So, wak pa bo tey. Wak pa bo tey. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Telaruba, conhuntamente cu Arubanse Futbol Board, FIFA Plus, ta presenta e gran final Copa Betico Croes 2024 den Stadion Frans Figaroa pa shete or djanochi. E clash di tur tempo cu tur hende ker a mira di un gran final. Copa Betico Cruz su final entre Nacional y Dakota. No perdé a traves di e pantaya di Canal 23. Y den nos segmento internacional, awe Donald Trump y Nikki Haley lo enfrenta na New Hampshire pa sa ken lo bira e candidato cu lo representa e Partido Republicano. Ademas, Fiscal General di Venezuela, Tarek William Saab, a emiti cinco ordo di captura contra activistanan venezolano pa supuesto plan contra gobierno di Nicolas Maduro. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. En las últimas horas, 32 activistas y militares han sido arrestados en Venezuela por presuntamente participar en planes conspirativos contra el presidente Nicolás Maduro. Ayer, el fiscal general de la Nación libró cinco órdenes de captura contra activistas venezolanos, entre ellos la periodista del medio Infobae, Sebastiana Barraez, a quien también implican con estas actividades y la señalan de traición a la patria. Barraez se defendió a través de sus redes sociales y dijo que no estaba inmersa en estos actos que se le señalan. La mañana de hoy también diferentes comandos de campaña de la candidata opositora María Corina Machado amanecieron con pintas chavistas. Entre los mensajes está el de Furia Bolivariana, que es un plan revelado a finales del año pasado por el mandatario Nicolás Maduro y que busca detener justamente esas supuestas actividades para derrocar el gobierno de Nicolás Maduro. El día de hoy, dos movilizaciones convergen en este punto. La Plaza Altamira de la ciudad de Caracas, tanto el chavismo como la candidata opositora María Corina Machado estarán en este sitio. El chavismo partirá también de aquí hasta la sede del Palacio Federal Legislativo. Ambos movimientos para celebrar los 66 años de la llegada de la democracia a Venezuela. La mañana de hoy también fue detenido uno de los jefes de campaña de María Corina Machado en La Guaira, en las costas de Venezuela. Desde Caracas, Venezuela les informa Adriana Núñez, Rabascal de La Voz de América para Tele Aruba. El expresidente Donald Trump y su ex embajador ante las Naciones Unidas, Nikki Haley, se enfrentarán hoy en un duelo en lo que son las primarias de Nuevo Hampshire, donde ambos lucharán por demostrar que son la mejor alternativa para la nominación presidencial del Partido Republicano a las elecciones del próximo mes de noviembre en Estados Unidos. Tras la sorpresiva salida de la campaña del gobernador de Florida, Ron DeSantis, dijo a La Voz de América el analista y politólogo Todd Belt que esta ahora es realmente una carrera de dos personas, quien además advirtió que esta será una batalla crucial para ambos contendientes. El cara a cara en la primaria inaugural de la nación ofrecerá la oportunidad a Trump de afianzar su control sobre la mayoría de los votantes republicanos. Pero por otra parte, podría ser el momento para que Haley demuestre que el expresidente favorito en las encuestas podría ser vulnerable ante una parte del electorado que busca un nuevo liderazgo al frente del partido. A pesar de haber quedado tercera en Iowa, la ex embajadora de Carolina del Sur había declarado que los resultados de Iowa indicaban una carrera de dos personas, en referencia a ella y Trump. Ahora, esta predicción es una realidad para Haley. Ocho días después de los tradicionales caucus o asambleas electorales partidistas en Iowa, las primarias de este martes será la primera votación tradicional en este partido de primarias. Aunque no lo parezca, existe todavía un tercer contrincante por la nominación. Se trata del empresario y pastor de Texas, Ryan Binkley. Su porcentaje en las encuestas es tan bajo que la mayoría de los votantes no lo registra como candidato. Desde Washington les informó Sofía Pisani de La Voz de América para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi. Te otro biaha.